Ovid, Ovidius, Elegia Tertia, the third elegy, in Latin prose. And the reason why we're looking at it in Latin prose, this is John Stirling's edition, is because it's better to get into the poem through Latin without translation than it is to read a translation and then read the Latin poem. Ordo. Cum tristissima imago illius noctis subit, quae fuit supremum tempus mihi in urbe, cum repeto noctem, qua reliqui tot Caharimi, nunc quoque gutta labitur ex meis oculis. Iam lux aderat prope, qua Caesar iusserat me discedere finibus extremae Ausoniae. Nec mens nec spatium fuerat satis mihi paranti apta fugae. Nostra pectora torpuerant longa mora. Non fuit mihi cura servorum, non legendi comites, non vestis opisve aptae profugo. Stupui non aliter, quam qui ictus ignibus Iovis vivit, et ipse est nescius suae vitae. Tamen, ut dolor ipse removit hanc nubem animi, et mei sensus tandem convaluere, arbiturus alloquor extremum moestos amico, qui modo erant unus et alter de multis ante. Amans uxor ipsa flens acrius tenebat me flentem. Imbre lacrimarum cadente usque per indignas genas. Nata aberat procul, diversa sub Libycis oris, nec poterat esse certior mei fati. Quocunque aspiceres luctus, gemitusque sonabant, formaque funeris non taciti erat intus. Femina virque pueri quoque moerent meo funere. Omnisque angulus in domo habet lacrimas. Si licet uti grandibus exemplis in parvo, haec cerat facies Troiae, cum caperetur. Iamque voces hominumque canumque quiescebant, lunaque alta regebat suos nocturnos equos, ego suspiciens hanc et adhuc cernens Capitolia, quae frustra fuere iuncta nostro Lari, inquam: O numina habantia vicinis sedibus, templaque iam nunquam videnda meis oculis, dique relinquendi, quos alta urbs Quirini habet, este salutati mihi in omne tempus. Et quamquam summo clipeum ferro post vulnera, attamen exonerate hanc meam fugam odiis. Diciteque caelesti viro Augusto, quis error deceperit me? Ne putet esse scelus pro culpa, ut auctor meae poenae sentiat quoque, quae vos sentitis. Non possim esse miser deo Caesare placato. Ego adoravi superos hac prece. Coniunx precata eos pluribus verbis. Singultu impediente medios sonos. Ille etiam prostrata ante lares, pastis capillis contigit extinctos focos tremente ore, effunditque multa verba in adversos penates. Non valitura pro deplorato viro. Iamque nox praecipitata negabat spatium morae, parasisque arctos erat versa ab sua axe, quid facerem? Retinebar blando amore patriae, sed ille erat ultima nox iussae fugae. Ah, quoties dixi aliquo properante! Quid urgues? Vide vel quo festines ire vel unde. Ah, quoties sum mentitus me habere certam horam, quae foret apta propositae viae! Ter tetigi limen, ter sum revocatus. Et pes ipse indulgens animo erat tardus mihi. Saepe dicto valle rursus sum locutus multa, et quasi discedens dedi summa oscula. Saepe dedi eadem mandata, ipseque fefelli me respiciens cahara pignora meis oculis. Denique inquam, quid propero? Est Scythia quo mittimur, Roma est relinquenda, utraque mora est iusta. Uxor viva negatur in aeternum mihi vivo, et domus, et dulcia membra fidae domus. Sodalesque, quos ego dilexi fraterno amore, o pectora iuncta mihi Thessea fide, amplectar eos, dum licet, fortasse nunquam licebit amplius. Hora quae datur est mihi in lucro, nec est mora. Relinquo imperfecta verba sermonis, complectens meo animo quaeque proxima. Dum ego loquor et omnes flemus, Lucifer, stella gravis nobis, erat ortus nitidissimus alto caelo. Dividor haud aliter, quam si relinquam mea membra, et pars est visa abrumpi suo corpore. Sic Priamus doluit tunc, cum habuit equos ultores proditionis versos in contraria. Tum vero clamor gemitusque meorum exoritur, et maestae manus feriunt nuda pectora. Tunc vero coniunx inhaerens humeris mei abeuntis miscuit haec tristia dicta suis lacrimis. Inquit: O mi vir, non potes avelli. Ambo ibimus simul, simul hinc sequar te, et ero exul coniunx exulis viri. Et via est acta mihi, est ultima tellus capit me. Accedam parva sarcina profugae rati. Ira Caesaris iubet te discedere e patria, pietas iubet me. Haec pietas erit Caesar mihi. Tentabat alia et tentaverat sic ante. Vixque dedit manus victas utilitate. Egredior, sive illud erat ferri sine funere, squalidus comis immissis per hirta ora. Illa amens dolore dicitur procubuisse semianimis media domo. Tenebris oculorum abortis. Utque resurrexit, crinibus foedatis turpi pulvere, et levavit membra gelida humo. Dicitur deploravisse modo se, modo desertos penates, et saepe vocavisse nomen viri erepti, nec gemuisse minus, quam si vidisset corpus natae, meumve habere structos rogos, et voluisse mori, et ponere sensus moriendo. Tamenque non perivisse respectu mei. Vivat. Et quoniam fata tulerunt sic, vivat. Et usque sublevet me absentem suo auxilio.